La chèvre de Monsieur Seguin d'Alphonse Daudet. Monsieur Seguin n'a jamais eu de chance avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'étaient, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave Monsieur Seguin, qui comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné, et il disait « C'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi, j'en garderai pas une. » Cependant, il ne se découragea pas, et après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habituât mieux à demeurer chez lui. Ah, qu'elle était jolie avec ses grands yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre ses pieds dans les couelles. Un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Il l'attacha à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps il venait voir s'il était bien. La chèvre se trouvait très heureuse, et broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Seguin était ravi. « Enfin, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi », pensait le pauvre homme. Monsieur Seguin se trompait, sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne « Oh, comme ça doit être beau là-haut, quel plaisir de gambader dans la bruyère, sans cette maudite longe qui vous écorche le cou. Mais c'est bon pour les ânes ou pour les bœufs de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large. » À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. L'ennui lui vint. Elle maigrit et son lait se fit rare. C'était pitié de la voir tous les jours tirer sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne, les narines ouvertes tristement. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son patois « Écoutez, monsieur Seguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. »« Ah mon Dieu, elle aussi !» s'écria monsieur Seguin stupéfait. Et du coup, il laissa tomber son écuelle et s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette, tu veux me quitter ?»« Oui, monsieur Seguin. »« Est-ce que l'herbe te manque ici ?»« Oh non, monsieur Seguin. »« Tu es peut-être attaché trop court. Veux-tu que je te rallonge la corde ?»« Oh, ce n'est pas la peine, monsieur Seguin. »« Alors qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux ?»« Oh, je veux aller dans la montagne, monsieur Seguin. »« Oh, mais malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. Qu'est-ce que tu feras quand il viendra? Oh, je lui donnerai des coups de corde, monsieur Seguin. »« Le loup se moque bien de tes cordes. Il m'a mangé des biquettes autrement cornées que toi. Tu sais bien la pauvre Renaude qui était ici l'an dernier. Une maîtresse chèvre forte, méchante comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit. Et puis le matin, le loup l'a mangée. »« Pécard, pauvre Renaude. Bon, et ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. »« Bonté divine, mais qu'est-ce qu'elles ont donc, mes chèvres? Encore une que le loup va manger. Eh bien non, je te sauverai malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes la corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. » Là-dessus, monsieur Seguin emporta la chèvre dans une étable toute noire dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre, et à peine eut-il le dos tourné qu'elle s'en alla. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête. Notre chèvre était si heureuse. Plus de cordes, plus de pieux.
Rien ne l'empêchait de gambader, de brouter à sa guise. C'est là qu'il y en avait de l'herbe, jusque par-dessus les cornes. Et quelle herbe! Savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos. Et les fleurs donc, de grandes campanules bleues, des digitales de pourpre à long calice, toute une forêt de fleurs sauvages débordantes de sucs capiteux. La chèvre blanche à moitié saoule se vautrait là-dedans les jambes en l'air et roulait le long des talus, pêle-mêle avec les feuilles tombées et les châtaignes. Puis, tout à coup, elle se redressa d'un bond sur ses pattes, et hop, la voilà partie, la tête en avant à travers les maquis et les bruyssières, tantôt sur un pic, tantôt au fond d'un ravin, là-haut, en bas, partout. On avait dit qu'il y avait 10 chèvres de Monsieur Seguin dans la montagne. C'est qu'elle n'avait peur de rien, la Blanquette. Elle franchissait d'un saut de grands torrents qui l'éclaboussaient au passage de poussière humide et d'écume. Alors, toute ruisselante, elle allait s'étendre sur quelques rochers plats et se faisait sécher par le soleil. Une fois, s'avançant au bord d'un plateau, une fleur de cistis aux dents, elle aperçut en bas, tout en bas de la plaine, la maison de Monsieur Seguin avec le clos derrière. Cela la fit rire aux larmes. « Que c'est petit! Comment ai-je pu tenir là-dedans ?» De se voir si haut perché, elle se croyait au moins aussi grande que le monde. En somme, ce fut une bonne journée pour la chèvre de Monsieur Seguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite à gauche, elle tomba dans une troupe de chamois en train de croquer une lambrusque à pleines dents. Notre petite coureuse en robe blanche fit sensation. On lui donna la meilleure place à l'embrusque. Et tous ces messieurs furent très galants. Il paraît même qu'un jeune chamois à pelage noir eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux s'engagèrent parmi les bois, 1 heure ou 2. Et pour savoir ce qu'ils se dirent, il faut demander aux sources bavardes qui courent invisibles dans les mousses. Tout à coup, le vent fraîchit, la montagne devint violette. C'était le soir. « Déjà ?» dit la petite Blanquette en s'arrêtant fort étonnée. En bas, les champs étaient noyés dans la brume. Le clos de Monsieur Seguin disparaissait dans le brouillard et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Elle écouta les clochettes d'un troupeau qu'on ramenait et se sentit l'âme toute triste. Un geoffreau qui rentrait la frôla de ses ailes en passant. Elle tressaillit, et puis, ce fut un hurlement dans la montagne. Elle pensa au loup. De toute la journée, la folle n'y avait pas pensé. Au même moment, une trompe sonna non loin dans la vallée. C'était le bon Monsieur Seguin qui tentait un dernier effort. Le loup redoubla de hurlements, et la trompette sonna. Blanquette eut envie de revenir, mais en se rappelant le pieu, la corde, la haie du clos, elle pensa que maintenant elle ne pouvait plus se faire à cette vie, et qu'il valait mieux rester. La trompette ne sonnait plus. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 oreilles courtes, toutes droites, avec 2 yeux qui ruisselaient. C'était le loup. Énorme, immobile, assis sur son train de derrière, il était là, regardant la petite chèvre blanche et la dégustant par avance. Il savait bien qu'il la mangerait. Le loup ne se pressait pas. Seulement quand elle se retourna, il se mit à rire méchamment. La petite chèvre de Monsieur Seguin. Et il passa sa langue rouge sur ses babines d'amadou. Blanquette se sentit perdue. Un moment, en se rappelant l'histoire de la vieille Renaude, qui s'était battue toute la nuit pour être mangée le matin, elle se dit qu'il valait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. Et puis, s'étant ravisée, elle tomba en garde, la tête basse et les cornes en avant, comme une brave chèvre de Monsieur Seguin qu'elle était. Non pas qu'elle eût l'espoir de tuer le loup, les chèvres ne tuent pas les loups, mais seulement pour voir si elle pouvait tenir aussi longtemps que la Renaude. Alors le monstre s'avança, et les petites cornes entrèrent en danse. Ah, la brave chevrette, comme elle y allait de bon cœur. Plus de 10 fois,
Elle força le loup à reculer pour reprendre haleine. Pendant ces trêves d'une minute, la gourmande cueillait en hâte encore quelques brins de chère herbe. Puis, elle retournait au combat, la bouche pleine. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre de M. Seguin regardait les étoiles danser dans le ciel clair. « Oh, pourvu que je tienne jusqu'à l'aube !» L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Blanquette redoubla de coups de corne, le loup de coups de dents. Une lueur pâle parut dans l'horizon. Le chant d'un coq enroué monta d'une métairie. « Enfin !» se dit la pauvre bête qui n'attendait plus que le jour pour mourir. Elle s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche tachetée de sang. Alors le loup se jeta sur la pauvre chèvre et la mangea. C'était la chèvre de M. Seguin d'Alphonse Daudet, racontée par Paton Jean.